Tu portais dans ta voix comme un chant de Nerval. Quand tu parlais du sang, jeune homme singulier, scandant la cruauté de tes vers réguliers, le rire des bouchers t'escortait dans les halles, parmi les diables, chargés de chair. Tu noyais je ne sais quel chagrin, ou bien quel Blue Devils. Tu traînais au bar, derrière l'hôtel de ville, dans les ombres cochères d'un 14 juillet. Tu avais, en ces jours, ces accents de gageur que j'entends retentir à travers les années. Poète de 20 ans, d'avance assassiné, et que vengeait déjà le blasphème et l'injure. Tu parcourais la vie avec des yeux royaux. Quand je t'ai rencontré, revenant du Maroc, c'était un temps maudit, peuplé de gens baroques qui jouaient dans la brume à des jeux déloyaux. Debout, sous un porche, avec un cornet de frites, te voilà par mauvais temps près de Saint-Merry, dévisageant le monde avec effronterie de ton regard pareil à celui d'Amphitrite. Énorme et palpitant d'une pâle buée, et le sol à ton pied comme au sein nu, l'écume se couvre de mégots, de crachats, de légumes, dans les pas de la pluie et des prostituées. Et c'est encore toi sans fin qui te promène, berger des longs désirs et des songes brisés, sur les arbres obscurs dans les Champs-Élysées, jusqu'à l'épuisement de la nuit, ton domaine. Tu te hâtes, plus tard, le long des quais, Robert, quand Paris se défarde et peu à peu s'éteint, au geste machinal que fait dans le matin l'homme bleu qui s'en va, mouchant les réverbères. Oh, la gare de l'Est et le premier croissant. Le café noir qu'on prend près du percolateur, les journaux frais, les boulevards pleins de senteurs, les bouches de métro qui captent les passants. La ville un peu partout garde de ton passage une ombre de couleur à ses frontons salis. Et quand le jour se lève au Sacré-Cœur pâli, quand sur le Panthéon comme un écarissage le crépuscule met ses lambeaux écorchés, quand le vent hurle au loup dessous le pont au change, quand le soleil au bois roule avec les oranges, quand la lune s'assied de clocher en clocher. Je pense à toi, Desnos, qui partit du Compiègne comme un soir en dormant, tu nous en fis récit, accomplir jusqu'au bout ta propre prophétie, là-bas, où le destin de notre siècle saigne. Je pense à toi, Desnos, et je revois tes yeux, qu'expliquent seulement l'avenir qu'ils reflètent. Sans cela, d'où pourrait leur venir, ô poète, ce bleu qu'ils ont en eux et qui dément les cieux.